Ok. Ok, Ufank. Hallo, wéi geet et? Gutt. Dach, et geet gutt. Ech war elo grad e bësse krank, wann ech éierlech sinn. Oh jo, voilà. Awer elo ass et dat schonn eng Zäitche erëm hier an ech hu meng Krankheet gutt iwwerstan. Ech hoffen, datt ech dat Kapitel a mengem Liewe elo ofgeschloss hunn, datt ech elo fir ëmmer immun sinn. Ech gleewen iergendwéi net dorunner. Voilà, dat heescht, ech waarde elo nach drop, datt ech mech iergendwann eng Kéier kann impfe loossen. An ech schwätze vill ze laang iwwer déi Krankheet. An komm, mir schwätzen iwwer eppes aneres. An dann, wann s du wëlls, kanns du mer gär e bëssen erzielen iwwer däi Solo-Projet, wéi s du dohinner komm bass. Jo, ma ech hunn am Fong mat der Band C23 virun 10 Joer ugefaangen Musek ze maachen. An déi Musek huet sech iergendwéi an eng Richtung entwéckelt, wou mer méi Rock gespillt hunn. An ech mengen, datt ech deen aus der Band war, deen ëmmer gär Folkmusek gemat huet, also mat der akustescher Gittar. An dat huet mer gefeelt. Dann hunn ech de Solo-Projet ugefaang. Och ganz éierlech, well ech och einfach esou vill Songs hat, datt ech se mat der Band guer net méi alleguerte verschafft krut. Jo, an dann den Numm, op dee sinn ech am Fong komm, well ech zu deem Zäitpunkt eng Kuerzgeschicht gelies hunn, An déi huet Bartleby the Scrivener geheescht. An déi Persoun Bartleby, déi huet mech inspiréiert, well se einfach esou weird ass an an hirer Aart a Weis, wéi se op hir Ëmwelt reagéiert huet, am Fong esou eng Aart vu passivem Widderstand duergestallt huet. A fir mech war dat einfach inspiréierend an deem Moment, wéi kann ech mat Musek eng Form vu Widderstand leeschten, wéi kann ech Alternativen weisen mat Musek. Jo, ech hunn dat iergendwéi ëmmer spannend fonnt. Ech sinn, meng ech, e ganz pazifistesche Mënsch, sou vu menger Astellung, dass ech am Fong ganz onaggressiv sinn an dass mech awer interesséiert, wéi kann ech, wéi kann ech iergendwéi Kritik üben, wéi kann ech en Afloss hunn op des Welt, wéi kann ech iergendeppes veränneren. A Musek ass, meng ech, meng, meng Sprooch. Ok, interessant. An dann elo fir Lidder, wéi gees du vir? Och dann Inspiratioun vun dengem eegene Liewen oder vun Saachen déi s de lies oder? Jo, béides, béides. Ech mengen, datt ech ganz oft bei mengem eegene Liewen ufänken an probéieren ëmmer e bësse mat ze reflektéieren, wou kommen ech am Fong hier a firwat, firwat maachen ech am Fong Musek? Firwat gëtt dat iwwerhaapt nach gebraucht, dass e Mënsch wéi ech iergendwéi Musek mécht? Also grad an de leschte Joren huet mech ëmmer erëm vill beschäftegt, dass ech am Fong als wäissen heterosexuelle Mann, deen zu Lëtzebuerg opgewuess ass, an engem räiche Land an Europa, wéi eng Geschicht hunn ech ze erzielen, déi am Fong soll nach gehéiert ginn. Also am Fong esou e Bewosstsinn vun engem Privileeg an dass ech dat op d'mannst ëmmer wëll matdenken a menge Geschichten. Dowéinst, jo, fir mech ass et immens wichteg, dass et bei mengem Liewen ufänkt, well ech meng Perspektiv net als eng allgemeng gülteg wëll weisen, mee ech wëll se als als eng ganz spezifesch Perspektiv duerstellen. An dann fir e bëssen déi Inhalter, déi mech beschäftegen, Do ass Literatur ëmmer en Thema fir mech, awer och d'Welt, d'Politik, esou wéi ech mech grad fillen. Jo, an ech mengen einfach, esou eis Generatioun, zu där s du och mat Sécherheet gehéiers, esou iergendwéi esou déi Millennials vun, mir hunn all d'Méiglechkeeten op an trotzdem si mer heiansdo esou verluer an all deene Méiglechkeeten an mir fale vun enger Existenzkris an déi nächst. Dat ass esou eppes, wat mech dreift a wat mech interesséiert. Jo, an a wéi fern ech mech selwer wëll eescht huelen a mengem Schmäerz oder ob dat just e Phantomschmäerz ass, deen am Fong net wierklech iergendengem wéi deet. Jo, dat ass meng ech esou ganz graff esou alles, wourëm et mer geet. Ok, cool. Ma an dann deng neieste Single Plastic Flowers, déi elo de 26 Mäerz rauskënnt. Wëlls mer e bëssen erzielen, ëm wat et do geet an? Jo, gär. Ma Plastic Flowers hunn ech am Fong virun, viru ganz laangem schonn ugefaange mat schreiwen. An déi Zeil Plastic Flowers, déi I've bought you some plastic flowers because I've got nothing real to share, déi ass am Fong einfach nëmme beim, beim Jammen entstan. Also wann ech eleng a menger Kummer sinn an ech huelen eng Gittar an ech fänken e bëssen un iergendengem Song ze schreiwen, dann sangen ech heiansdo iergendeppes viru mech hin. An ech hunn am Fong probéiert e bëssen am am Nachhinein ze kucken, wéi kann ech deem méi Sënn ginn, wéi datt een dee just elo als platt Libeslidd iergendwéi géif interpretéieren. A woumat wourëmmer et mer am Fong geet, dat ass wéi. Wat fir eng Transformatioun maan ech duerch, andeems ech als Auteur e Lidd schreiwen? Also sinn ech nach dee selwechten virundeems dass ech e Lidd geschriwwen, wéi deen, deen ech sinn, nodeems ech e Lidd geschriwwen hunn? A fir dat och mol heiansdo sech ganz éierlech esou dat eegent Spigelbild virzehalen, wat, wie bass du, wat mëss de grad, firwat mëss de all déi Saachen? An ech hunn probéiert do Plastic Flowers am Fong an enger Metaphorik e bëssen z'interpretéieren vu Plastik, wat vläicht och iergendwéi en Offallprodukt fir eis vill ass. Also och grad iergendwéi all Mënsch, dee sech e bësse fir Ökologie interesséiert, dee seet, datt et vläicht eng éischter negativ Matière ass an datt mer awer vläicht och an eisem Liewen, wou et schlecht Expériencë gëtt, esou e Prozess gëtt vun Transformatioun a vun Ëmwandlung an datt een och eppes Schéines dorauser ka man. Wéi eng Plastiksblumm. Ja, dat ass also meng, am Fong geet et mer dorëmmer, wéi kann ech negativ Erfahrungen aus mengem Liewen zu eppes Positivem maachen an e Song schreiwen ass fir mech do sinnbildlech. Do war virdrun näischt, do war am Fong just e Passé, mat deem ech vläicht net esou frou sinn an ech probéieren iergendwéi dat an eppes ëmzewandelen, wat wat vläicht och en anere Mënsch beréiert a wat iergendwéi eng positiv Beaflossung huet op meng Ëmwelt. Ok, krass, jo. An gëtt et dozou dann vläit och e Video oder iergendwelch Pläng, déi nach deemnächst rauskommen? Yes, et kënnt e Video dofir raus. Deen ass ganz DIY entstan. Jo, an an ech si gespaant, wéi d'Leit dorobber reagéieren. Mee also am Video geet et am Fong e bëssen ëm déi ëm déi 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 Alldeeglechkeet vun wat een wéi een, also ech fannen e Gaart als Metapher am Fong eppes esou Schéines, well den ee sou vill Energie doranner stécht an trotzdeem den d'Resultat awer esou eppes Lueses ass, wat een halt ganz, ganz bëssen all Dag pfleegt an dono huet een halt eppes dovunner, wat ee ka kucken oder eppes wat een ernte kann an an dat hunn ech bësse probéiert am Video anzefänken. Ok, ech si gespaant. Ok, an dann wann s de iergendeen Artist kéints hunn, mat deem s de géings zesummeschaffen, géing dat dech iwwerhaapt interesséieren a wann jo, ween? Jo, géif, also ech fannen Kollaboratiounen si sou mat dat coolsten an der Musek an ech hunn elo ganz laang net esou vill mat Leit zesumme geschafft, well ech och iergendwéi d'Gefill hat, dass ech misst iwwerhaapt mol meng Sprooch als Kënschtler fannen. A wann ech elo mat Leit zesumme géif schaffen, dann ass ee vläicht dovunner, dee mer einfach grad elo musikalesch no steet, den Antoine Honoré vun Napoleon Gold, well mer och elo deen dote Song zum Beispill zesumme geschriwwen hunn. Also ech hunn e geschriwwen, mee hien huet e produzéiert. Awer einfach wat hien, wéi hie mer gehollef huet, fir fir iergendwéi eng eng Ausdrocksweis ze fannen an där Produktioun, dat war einfach e coole Prozess an ech mengen, ech géif deen ëmmer erëm widderhuelen. A vu Kënschtler elo méi méi internationalen, ech mengen et héiert een dat a mengem Sound, mee Bon Iver an James James Blake si sou déi Leit, déi mech am meeschte beaflossen an ech mengen, ech ka mer deelweis guer net virstellen, wéi déi Leit Musek maachen, also weess a wéi engem Kontext, a wéi enge Studioen, a fir eng Kéier do och just en Dag nozekucken, dat wier schonn zimmlech sick sou. An ech mengen, ech géif einfach mega vill léieren. Ja, stimmt. Cool. Ok, dann, du hues mer jo gezielt, wéi s du op däin Numm komm bass. Hues de nach iergendwéi eng aner mega inspiréierend Experienz, déi dech iergendwéi influenzéiert huet, och vläicht fir déi Musek ze maachen oder och einfach sou am Liewen, déi s du wëlls deelen? Eng Experienz, déi ech deele géif? Ech mengen, et fält mer schwéier, et elo op eng, een eenzele Moment ze reduzéieren. Wat mat Sécherheet iergendwéi eragespillt huet, dat war esou, wou ech ugefaangen hunn, iwwerhaapt mol en Instrument ze léieren a fir iwwerhaapt mol ze mierken, A mir dran entsteet, also do besteet dat Potenzial eppes ze kreéieren an ech sinn am Fong immens dankbar fir meng Elteren, déi mer meng éischt Gittar ginn hunn a fir meng Schwësteren, déi mech gezwongen hunn, fir mat hinnen an e Gittarscours ze goen, woubäi ech vill léiwer op der Strooss Fussball gespillt hätt. An ech mengen awer déi Erfarung. déi mécht, dass ech elo grad hei sinn an dass ech iergendwéi Deeler vu menger Perséinlechkeet entdeckt hunn, déi ech soss eventuell guer net kennegeléiert hätt. Cool. Ok, ma villmools Merci an dann vill Gléck mat dengem Museksvideo, mat allem an bleif gesond. Maja, Merci fir den Interview an du och, bleif gesond.